こんにちは。チェジャノラジーザと申します。ウナハス TV スタジオからウナスデリのニュースをお届けします。ハサヌディン大学にある LPPM ビルで開催された全国講演は、選挙における若者の重要な役割と民主主義への関与について議論しました。ニュースはこちらです。2024年の選挙の成功には、若い世代が重要な役割を果たすと様々な関係者が考えています。2023年12月13日の水曜日、LPPM Unhas 校舎にて、Pemilu, Demokrasi dan Kedaulatan Pemula をテーマに全国講演が行われました。LPPM Unhas の世論調査センターは、インドネシア共和国青少年スポーツ省青少年エンパワーメント局と協力して全国講演を主催しました。LPPM Unhas 世論調査センター長の Dr. Iqbal Latif MSc が報告しました。パートナーシップイノベーション企業経営ビジネス担当副学長であるプロフェッサー Dr. NER アリマウラナ STM フィルが本講演を開会しました。講演者はご覧の通りです。インドネシア共和国青少年スポーツ省青少年開発担当であるプロフェッサー Dr. Haji M. Asrorum Niam Saleh MA ガジャマダ大学大三副学長である Dr. Arisujito MSE ハサヌディン大学法学部の教授であるプロフェッサー Dr. Faisal Abdullah SH MSc DFM 南スラウェシ州総選挙委員会代表であるハスブラエッサス2021から2022年ハサヌディン大学学生理事会広報担当ユスルイーザゲンダエスカハでした。Dr. アリスジと MS は若者を4つのグループに分類して説明しました。第1のグループは学業、キャリア、経済的安定を優先する現実主義者です。第2グループは消費的なライフスタイルを優先する快楽主義者です。第4のグループは変革の担い手となる批判的な活動家たちです。次に南スラウェシ州総選挙委員会代表であるハスブラ・エッソス・エム・ケソスが民主主義の原則について説明しました。選挙は民主主義の唯一の手段ではありませんが、国民主権と政治家体をつなぐバックボーンです。選挙がなければ民主主義はその革新と実態を失うと言いました。ハサヌディン大学学生理事会広報担当であったユスル・イーザ・ゲンダ・エスカハは市民と政治家体の直接的な関係について説明しました。ハサヌディン大学法学部の教授であるプロフェッサー Dr. Faisal Abdullah SH MSc-DFM は総選挙委員会は2024年の選挙とそれに伴う政治競争の準備に慎重でなければならないと警告しました。同氏は選挙委員会が選挙期間中、若い有権者にとって快適な雰囲気を作り出せることを望んでいると言いました。同全国講演にはハサヌディン大学やマカッサルにある複数の大学の学生たちが参加しました。Ya, yang pertama pemuda harus berpartisipasi dulu, memastikan bahwa seluruh program kegiatan yang ditawarkan oleh capres, caleg itu sejalan dengan aspirasi anak muda. Kita bisa baca visi misinya, kemudian program-program prioritasnya yang terkait dengan kepemudaan. Kemudian yang kedua, kita menyampaikan aspirasi. Apa yang dikehendaki, apa yang dibutuhkan, dan bagaimana langkah-langkah mengemban aspirasi anak muda. Maka jadilah pemilih cerdas dengan mengenali dulu, melihat track record, dan juga memahami apa yang akan dilaksanakan jika
Jadi bukan hanya sekedar janji, tetapi bisa dilihat dari riwayat apakah janjinya itu visible, apakah janjinya itu realistis, apakah janjinya itu sesuai dengan riwayat pengalaman sebelumnya. Nah, itu bisa dinilai. インドネシア共和国青少年スポーツ省青少年開発担当であるプロフェッサル・ドクター・ハジ・ムハンマド・アスラルムニアム・サレ MR が選挙に若者の願望やニーズを反映される方法について語りました。 Pemilu ini penting bagi anak muda. Karena kenapa? Dengan pemilu, keikutsertaan teman-teman anak muda ini dalam pemilu itu memberi warna bagi proses demokrasi kita. Kenapa? Karena setelah pemilu ada agenda lain, agenda tahapan pasca pemilu itu ada agenda pembangunan. Dengan keikutsertaan pemuda mulai dari awal di saat pemilu dia bisa menagih janji pasca pemilu. Makanya keikutsertaan pemuda dalam proses pemilu ini penting. Itu yang harus menjadi penekanan di setiap kami bersama teman-teman pemuda. 南スラウェシ州総選挙委員会代表であるハスブラ・エソスはインタビューの中で特に選挙の分野で民主的過程に積極的に参加する方法について議論しました。ハサヌディン大学農学部のホールで開催されたアグロノミーエクスヒビションに数十人の学生が詰めかけました。展示会は農学部の学生たちは作品が紹介されました。このニュースはこちらです。アグロノミーエクシビションはハサヌディン大学農学部の農学学科学生協会であるヒマグロが主催するイベントです。2日間にわたりハサヌディン大学農学部ホールで開催されました。初日にはセミナーと展示会という2つの主要議題がありました。イベントはハサヌディン大学の司法省クラスター委員会事務局副長が代表を務める農学部長によって開会されました。セミナーのテーマは気候変動の影響を克服するための有機農業イノベーションの戦略でした。このセミナーはドクター・インシニュール・アミニヤッシ MSE が講演をされました。続いて行われたのは学生の作品展でした。農学学科だけでなく、植物貿易学科、農学学科だけでなく、植物貿易学科、農業工学学科、土壌工学学科など、農学部の他の学科も参加しました。展示された作品は、学生が学業の一環としていった実習の成果です。20グループの学生が植物実習、ポストハーベスト生理学、清涼植物栽培、ランドスケープアーキテクチャの4種類に分類された最優秀作品を展示しました。ハバリウムは最も広く展示されているの一つでした。ハバリウムは学習と長期的な研究の両方の目的で作られています。また、部屋の装飾としても美観を保つことができます。今回展示されているのは、シダ、ビダラ、ユーリなどの鑑賞標本からミニヒマワリ、台湾美人などの湿潤標本まで多種と多様でした。ポストハーベスト生理学の分野では様々な作品が展示されました。その一つが収穫した作物の保存期間を延ばすことができる環境に優しい包装資材でした。展示されているランドスケープアーキテクチャは農学部のプロトタイプデザインでした。さらに、コレルドラウ、Adobe Illustrator、Real Time Landscaping、SketchUp で作成されたデジタル版も展示されました。Baik, kegiatan ini sebenarnya adalah kegiatan awalnya itu adalah proyek
kegiatan praktikum untuk mendorong kreativitas mahasiswa, terutama di dalam bidang fisiologi tanaman. Selama ini fisiologi tanaman selalu menjadi tulang punggung kegiatan praktikum untuk mendorong kreativitas mahasiswa. Nah, oleh karena kondisi peralatan yang ada di laboratorium dari tahun ke tahun itu terus mengalami penurunan akibat kerusakan karena hampir semuanya dalam bentuk gelas-gelas. Sudah 80% peralatan sudah tidak bisa dipakai. Nah, sekarang di sisi lain tidak pernah ada dana untuk memperbaiki kondisi peralatan praktikum fisiologi, dan masalahnya kegiatan ini kan terus harus jalan karena ini bagian dari proses pendidikan. Nah, bagaimana mengatasi ini? Mencoba mengantisipasi dengan mendorong kreativitas mahasiswa melakukan proyek mini untuk menciptakan peralatan-peralatan yang mungkin bisa dilakukan atau dikembangkan sebagai kegiatan rutin pada fakultas. Nah, ternyata apa yang dilakukan selama 4 kali berturut-turut itu memperlihatkan sesuatu yang di luar dugaan. Kreativitas mahasiswa luar biasa muncul dan apa yang mereka ciptakan itu bisa memberikan motivasi yang luar biasa dalam kemajuan kegiatan, mendorong kegiatan penelitian di bidang pertanian. Nah, ini kemudian pada dilakukan pertama sebelum pandemi, sudah 2 kali berlangsung masuk pandemi, akhirnya berhenti. Nah, setelah pandemi selesai, kita mulai kembali masuk kegiatan ketiga kemarin. Kreativitas kelihatan semakin muncul dan hasilnya luar biasa. Sekarang sebagian dari kegiatan praktik itu menggunakan peralatan-peralatan yang diciptakan oleh mahasiswa sendiri. このイベントの発起人の一人であるプロフェッサル・ドクター・インシニョル・ハジ・ナスルディン MS はアグロノミーエキシビションに感謝の意を表し、今後の量と質の療法の増加を望むと述べました。この活動は今回が初めてではなく、将来的にはより幅広い参加者とより質の高い展示作品が集まる恒例イベントになることが期待されています。ニュースをお届けしました。ウンハスダイリからのニュースをお楽しみにしていただくことを心から感謝申し上げます。それではまた。